naka-video na, oh. Sige na, game. Sige na, Tommy, please. Tommy, sige na. Oh, naka-video na. Game. 1, 2, 3, go. Oy! Ayaw palo! Ikaw na. Uy, ko AJ. Go ko AJ. Dito ako. Sige na. Sige na ko AJ. Last one. Fight. Go. Oh, naka-record na. Uy, ko AJ. Tommy. Bilis. Kay AJ kasi tatakot eh. Isa pa. Sige. Oh! Uy! Nel, si Kuya AJ ka, paano yun natin? Ay, papaw ko dito. Tommy, sit nga Tommy. Go, Lance! Lang ko. Oh, ne, ikaw rin. Ito rin, Roland. Wait. Uy, si Kuya AJ, paano yun natin? Bilis! Okay na, Kyle. Okay na, kanina pa. Ikaw na, Kuya. Si Kuya AJ. Perfect. Panel, paano yun natin? Kuya AJ. Hello! Perfect na yung front. Kuya AJ. Daya naman ni Kuya AJ. Naman sinabi dito eh. Basta i-flip lang. Gugong pilit. Gaganon mo. Di ba tatakbo ka? Ano? Ganun yung ulo mo. Sabay. Hindi ka kita dito, masyado madilim. Nag-tumbling ka ng ano eh. Bilis ko, AJ! Hindi na pa. Tanginang Roland to. Tanginang Roland to. Pag ginawa mo yun. Tanginang Roland to. Kuya AJ. Tanginang Roland yun. Oh. Kaya mo na. Si Roland muna. Si Roland. Roland. Ano ba mamaya sa isip ko pa? Delay po yan, delay. Yung parang sa ano po, sa babae. Delay. Galing. Lingonin. Gawang ka pa. Nag-sagot mo. Nakapawis sa pa. Pawis pa sa akin ah. Isa pa. O sige, kain lang. Twist po yun. Tami. Hindi po out-twist yun. Tami, ikaw na Tami. Twist po, KD twist. Wow! Angas! Then ikaw na. Hawak ko na yung damit mo. Uy, Kuya AJ. Ikaw na lang hindi oh. Sige na. Pati si... Sige na, Kuya AJ. Kuya AJ. Sira mo na yan. Sige na, Kuya. Nel, game. Game. Nel, game. Plants versus zombies. Nel, game. Wow! Ito ka tayo sa team mo. Shazel. Uy, kami. Shazel. Sabi mo wala ako. Uy. Si Kuya AJ. Bilis isang ano lang. Kahit tatalon lang. Kahit tatalon lang. Talon lang. Ma'am? AJ, ano ba yan? Talon lang. Iway ka naman. Bendita. Sandali lang. Nalala ko yung... Pa-video lang ano. Bendita? Ay ka naman ganyan? Wala eh. Walang signal kasi doon. Na-post ko, Pao. Ito po, full twist po yan. Full twist, kiddy twist po, kiddy twist. Kiddy twist po, kiddy twist. Philippine twist. Kiddy twist. Kiddy twist, ang galing. Tayo. Full twist po. Ako po, kiddy twist. Ay, sabay tayo. Sige, Okay, nag-video ako. Ito pa. sumama ka doon. Nilagay ko dito. What? Mag-front, tanga rin na. Okay na. 1, 2, front tayo dami. Yan, dito ako. Bilisan mo na. 1, 2, 3, go. Power Rangers. Panood. Floating.